Awe ta un momento hopi importante di cual cu nos ta rindi homenahe na nos yunan di tera, esnan cu ta di nos, cu a tuma un paso di curashi pa subi lama pa provee pa nan famia y nunca mas regresa. Y mi ta kere cu e monumento aki, normalmente ora cu bo ta inicia un atardi, bo gradici Esnan presente pa honra nos ku nan presensia, pero spesífikamente na familiaresnan di nos piskadónan di kual nan nòmber ta imprimí ariba e monumento aki. Awe tardi nos kier a komuniká e mensahe ku nos no ta honrá ku boso presensia, pero awe nos ta honra boso awe tardi atrabes di e monumento aki. A bosonan awe tardi familiaresnan t'esnan ku nos ta bai honra, pasobra e símbolo di e monumento aki ta nifiká hopi pa nos komunidat. Den e kuadro aki e inisiativa na 2013, rekonosiendo bunita, gradisiendo pa e presensia, Otmar Oduber ku a bini ku e inisiativa aki. Nos kier a rekonosé tambe pa e inisiativa bunita aki, pasobra nos a kòmbersá ku e diferente familiaresnan i e diferente familiaresnan a ekspresá kiko ta e emoshon, kiko ta e sentimentu, pero mas importante tambe kiko ta e balor di e monumento di nos piskadónan pèrdí. Den e kuadro aki, pa tene breve, nos tin nos artistanan tambe ku nos ke rekonosé. Lokual ku ta Gilbert Senchi, Fernando Vermeer ta arkitektonan di e bunita obra aki i mi ta kere ku den e splikashonnan ku nan a duna mi di e diferente komponente artístiko di e símbolonan for di e estrea, for di e manera ku e fundeshi ta organisá, for di e ansué, tur tin un símbolo bunita i mi ta kere ku ta un ekspreshon artístiko hopi bunita. Pa nos, Aruba, un pais ku ta konosí pa kultura di lamá, di kual ku nos piskadó ta hopi importante. Nos piskadónan ta forma un base fundamental di nos komunidat i di nos banda nos ke rekonosé tur esnan ku sea pa ofishi, sea pa hòbi òf sea pa aktividatnan komersial ta subi lamá, ta tuma un paso di kurashi, pero tambe ta eksponé nan mes na rísiko. I nos ke rekonosé tambe e paso di balentia ei ku nan ta tuma. I spesífikamente pa familiaresnan. Nos di nos banda ku Restorashon di Monumento aki kier brinda nan un oportunidat pa nan por bini huntu, pa brinda nan e oportunidat pa bini na e monumento aki pa deskargá kualkier emoshon ku nan por tin i konektá ku nan sernan kerí. Ta mas di 40 nòmber ta imprimí ariba e monumento ku ta e monumento di piskadónan pèrdí. Ta mas di 40 famianan ku a keda sin presensia di nan ser kerí. Hay un bunita iniciativa di parti di Minister Cecilia pa restaura e of tuma e iniciativa pa restaura e monumento aki, duna atencion na hendenan cu a dedica nan bida na pesca, un parti importante di nos cultura, di nos historia, ken nos ta, ken Aruba tabata den inicio y mi ta kere cu ta un momento hopi bunita y mi ta contento cu Por tin tantu hende awe presente pa ta ku nos momento asina speshal. Mi ta deseá kada un di boso hopi forsa. Mi ta sigur ku ta un momento difísil kaminda ku boso ta ei pa un selebrashon pa un monumento ku ta wòrdu restourá, pero seguramente boso pensamentu ta ku e sernan kerí ku no a regresá. Dus hopi forsa. Danki pa kompartí un bonita momento ku nos. Piskadornan di Aruba ta importante. Gobierno di Aruba, e manera mi a menciona, e ta parti di nos identidad, parti di nos cultura, parti fo'i unda nos a bin y awe nos ta rindi homenahe na e grupo importante aki. Un palabra di gradicimento, un palabra di gradicimento na esnan cu a desaroya e monumento aki, na ex colega Otmar Oduber cu a bini cu e iniciativa aki, Na esnan ku ta e artistanan ku a diseñá e monumento aki i na nan ku nan nòmbernan ta marká pa eternidat ariba e monumento aki. Una bes ku bo nòmber ta ariba, e ta duna un sentido ku bo tin un presensia ainda pa ku nos komunidat, pasobra aki ta unda pa duna testimonio di nos apresio pa e trabou ku nan a hasi pa nan famia i pa nos pais. Nos ta konviví ku bosonan i nos ku semper lo kana huntu ku boso te na e último momento ku nos por yega na un bon notisia ku por ta esnan ku bo ta stima ainda ta riba e mundu aki. Ku Dios por duna boso hopi forsa pèrdida aki, pero laga e monumento aki tambe ta un konsuelo pa boso pa sa ku nan nòmber nunka ta bai wòrdu lubidá i tur lokual nan a nifiká pa boso edat pa eternidat lo keda grabá akinan i den kurason di nos tur.